color. Black. Black ang una. Hoy, wala pa, wala pa. Ano yan? Hindi, black mo ko. Bakit mag-iikot? Tatawagan nyo. Oo, magtalikod-talikod naman kayo. Oo. Next color. Ang hirap. Next color is... Ano naman mag-boses? Kasali ka pa. Ready? Color pink. Ready? Talikod, talikod. Ready? Get set. Go! Oh, ito pa, part 2, may isa pa! Happy New Year! Wala ako! Okay, next. Talikod. Color red. Wala pa, wala pa. Ready, red? Ready? Talikod, bibi ko. Pakalungganisa yan, ha? Ready? Hotdog, Get hotdog. set. Go! Masira. Ay, di okay ba? Sino wala? Sino wala? Yan. Next, talikod. Sige. Next color. Color green. Oh. Ay. Dala, okay lang yan, pero green yung wala. Ready? Wala pa, wala pa. Kunyari green na lang, kunyari green. Talikod. Ready? Get set. Asan na yung magbubuhos? Harap ka na, ante. Harap ka na, ante. Ready? Get set. Go! Ah! Grabe, magugat na ako sa lubak! Akin yun, akin yun. Yan. Okay, talikod. Next color. Violet. Sino si Violet? Talikod. Go! Dutch meal, Dutch meal. O, kuyaman, kuyaman. Yan. Next color. White. Ready si white. Go! May naman! May naman! May baka may cheese dyan ako. Yeah. Next color. May laman. Gray. Gray. Go! Aesthetic naman ito. Oh, gray. Gray. Gray to. Ba't may black? Next color. Blue. Ready? Get set. Go! Parang alam ko pa si R na tayo, ha? May soap, no, sabunihan, may hangir. Oo, kasi R na talaga tayo. Oo, kasi grabe yung kainan ng New Year. Kasi sa CR nag-New Year. Okay, okay. Anong kulay hindi ko natawag? Yellow. Yellow. Yung yellow pa. Yung brown wala pa. Yung yellow natawag ko na, di ba? Di pa. Yellow daw, yellow. Yellow. Talikod. Ready. Get set. Parang pang-tulog na yung susunod. Go! Wala ko nakuha. Sabi ko na. Hand wash. Hand wash. Ang taray. O, sabi. Hand wash. Last.
last but not the least, Brian! Ready? Get set! Di tabi ka dyan na lang masambot ka. Ready? Get set! Go! Oh, ang taray! Meron siyang dahil! Ano ba nung ito po prito, son? Nasa saraan. O, di ba may body? Oh, may breakfast na bukas! Oh, kompleto na ang color! Happy New Year! Oh. Pagkatapos niyo po kumain ng body, pwede na po kayo mag-hand wash, magtapos sa likod, maglaba at maligo. Nakamas. O, diba?